Jotono no phungka ham hingkai ang kaisa kok kesana bagai tabuk norok bai video ma khaikya hingkai tabuk ang hingkai sengkai Tripurani hingkai kok kesana musung makai mose mane Shillongo serai maktham tongnai rok hingkai mane maktham tongnai rok bisingo masakai mane restaurant no tongo borok hingkai restaurant no tongmani bisingo masa miyak pesar ngai kalaioi mane hospital soikya nearest hospital o nearest dan saka nearest da hospital nearest hospital o po hingkai tongmani masani mane ICU room bo khub khe mane condition hamya hingkai tei mangni bin logi tongo hingkai borok bo mane kuno mane lekha pora kwrwi mane khub khe siyata hingkai abono norok je Shillongo tongnai rok sini tipra sarok no ang kisa koina muchungo kisa thangwi naikha hingkai belai no mane chanai tamoni hingkai chanai bolte nongni full help kisa mannai hingkai kaisa ni bumung wngkha je kwlainai ni bumung wngkha Salman Debbarma hingkai bini khai condition belai khe hamya ICU room o kwlaijak hingkai tei kaisa tingkamo Lisen Debbarma hingkai logi tongo Osim Debbarma bobo logi tongo hingkai mane bongni yago chana bo rang khoksa bang kwrwikha tiffin rok khainani phojonto rang khoksa bang kwrwikha hingkai mahasok je sini Shillongo pori tongnai chwrai rok borok jodi hospital gana o nearest hospital gana o jodi tongnai tongkha hingkai kisa thangnaikha hingkai ang mane belai full help mannai nongni hingkai norok thang sogui bo ano kisa phone khaikha hingkai mane ang bongno chana nangnani bagui kisa rang rohonani ta hingkai bong thani tei Google Pay khainai rok kono subidar kwrwi hingkai swngto mane oroni borok to thana nai tongo mane guardian rok thana nai tongo mane tini 12 ta ni gari kakha hingkai borok khwnapung 6 ta o thang sogui nai ta hingkai asani hingkai achrai rok machaya manui yang tongnai hingkai abono bisingo je Shillongo tongnai sini tipra sa student rok no ang belai kheno mane koimung kaisa kwchar o mane norok kisa thangwi mane borok bai jogajog khai bongno mane borok bai thangwi jogajog khaiwi nong je Google Pay gwnang rok mane ang bai kisa kok sagui bongno ang chanani kisa rang rohonani ta hingkai belai kheno nongni full help manai ang norok kisa thangwi mane je somoi tongnai rok ta mane je kisa opsor tongnai rok kisa thangwi malai phaidi malai kisa aro thangwi ano phone khaidi hingkai ani phone number wngkha 9366 523423 taisa repeat sawano 9366523423 hingkai norok aro thangwi ano kisa phone khaikha hingkai ang mane bongno mane chanani kisa byabasta khaino bong thani phone rok bo kwrwi hingkai mane aro thangwi kisa khosh khaiwi Salman Debbarma hingkai tabuk mane ICU room o hingkai Lisen Debbarma hingkai bini logi o tongo Osim Debbarma bo bini logi o tongo hingkai borok thani kemo thani phone kwrwi hingkai buini phone bai phone khailai o hingkai ano khaihorta mane guardian hingkai tak je kwlai tongnai khe ani batija no kwlai o darang bwsklang kwlai o hingkai je Shillongo student tongnai rok kisa mane opsor tongnai rok kisa thangnai khe belai no ang bongno ham bai paiphlaiya tongnai hingkai thangwi ano kisa o number o phone khaikha hingkai ang mane bongno chana rokni bagui kisa byabasta khai rohonani ta ham bai hingkai nong asukno kok kwcharwi ang ano video no pairi rikha.